Kardom Karbi Anglong arat, bangso video kaselam pen komatne aphan anong pajuno nang, komatne aphan nekchoi nang, komatne adhorom aphan pudun tot nang lapu aphan kali. Isi awareness a video asonsi neli selam ponlo. Athe pirthe akeja atum, political party akeja atum punon, dhorom ahinat akeja atum punon, alanglitum sitame monit a-okchot. Lasi ahut pen ke kelet dokok titi. Laso apotsi ilitum abang kopi alamsi kroi nangji ma, kopi alamsi kroi nangne ma, labangso alam abang ilitum chini nangji. Athe bangso pirthe along ahok akeja atum sitame do, lapente ahok he akeja atum sitame do. Arnam ilitum aphan gyan nangpitanglo, kopisi akeme ma, kopisi akhengno ma, kopisi kechok ma, kopisi kechokche ma. Labangso agyan ke ilitum aphan naturally ilitum aphan Arnam sitame nangpitanglo. Lasi ilitum kematha ajakong do apotsi ilitum along pen along ke ilitum munthidun pame nangji. Aphrangsi ilitum Mahakumbh Mela aputhak puthot chethan thu sinang, kedamtang video along batai hini ne ilitum chethan pon-elo. Bonsitame akimi alam keklang thu dokok ajoine nanglitum aphan sitame nangpachini pon ingtung. Ilitum kedamtang a video along chethan ponlo, hadak bang 30 apran damjuilo. Kopi koson ma labangso alam sitame ilitum chethan ponlo. Bonsitame non akimi alam keklang thu ke lasonlo. Hala bang 30 kethitang abang arpum a family atum, adon arap atum chepon-et aphi sitame hadak hospital along inghong prong mang dopiklang. Alanglitum kopi apotsi kanghong pronglo pulotangte, alanglitum kethitang arpum sitame chelonglelang. Alanglitum chechinilo je halaso mela ahut thidun dotlo puke. Alanglitum Instagram ansi apo a photo chetheklonglo. Bonsitame alanglitum vangsi konatsi doma, labangso dead body konatsi doma pu vanglo, nangchirilo, hospital along sitame arjulo, hadak sitame avedetlo. Hadak mela along a doctor aphan abang alanglitum apo a photo chepaklanglo. Lason theklong ma, laso amonit aphan theklong ma pulo, doctor abang pulo. Theklong lake, lake thi-etlo, lake hadak hospital alongsi alangliphan ke toi-etlo, hospital alongsi papon-etlo pusi thanunlo. Bonsitame a family atum hospital along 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 arjudamlo, bonsitame avedetlo. हम गए medical college, उसके बाद मर्चरी में गए, उसके बाद बेली हॉस्पिटल गए, कहीं मेरा पिताजी के डेड बॉडी नहीं मिला। Isi alam abang keklang thu ke lasonlo, hadak kethitang arpum dolo. Halaso alo along isi alo kipipon dolo, halaso alo along ketok lake 54 pusi tokponlo. Non abangke labangso a 54 a number ketok kopi aphanlo, labangso question ke dolang. La kethidunlot asopo pen chethanponlo, paklangponlo je alangli pai ari along sitame bangso 54 ketok do. Lapente hala alo along 54 ketok ke dolo. Lapente hala kepa-um ape, hala kepa-um ape along sitame 54 ketok dokoklo. Lasi kecharjumeme abangke lalo, bangso 54 lake serial number ma. Serial number pulotangte 54 an aphai dokoklo ma, mate la-an susi si dokoklo ma, bang 30 an susi si apran kedam ma pusitame ilitum matha meme mate suspect meme. Non abangke penang atum sitame doubt dokoklo je hadak bang 30 an susi kethi. Hadak kedo kethekdun long arat atum pen sitame kaningjepon do. Adhek atum pulo, bang 100 kate bang 150 bak doji. Adhek atum pulo bang 250 bak doji pulo. वहाँ पर थी जब आपने देखा अपनी आंखों? 150 dead bodies थी। सारी भगदड़, मतलब, मुझे लगता है कि 100-150 आदमी से तो इस भगदड़ में कम से कम 100-150 आदमी गए हैं। Lapente idur a-osopi pen kaningjepon lake bang 300 bak do pusi kaningjeponlo. Labangso alam alangli sitame anut kaprek si alangliphan kethan pu. बोला जा रहा, वहाँ का प्रशासन ही बोल रहा कि 2,500 से 3,000 आदमी मरा है और सबको गायब कर दिया गया है कि मेला में बैंड ना लगे, यहाँ मुआवजा ना देना पड़े, तो हमको कुछ नहीं चाहिए। जिस भी हाल में मेरे पापा है, बस हमको लौटा दिया जाए और हमको कुछ नहीं चाहिए, यहाँ से हमको कुछ नहीं लेके जाना है। उसके डैडी का वायरल हुआ है, वीडियो लेके आई है। हॉस्पिटल में बोला गया सबसे पहला लाश आपके पापा का आया था, लाश उसके पापा का नहीं मिल रहा, वो भी हॉस्पिटल में पड़ी हुई है। दो भाई के साथ अपने पापा का लाश ढूंढ रही है, उसके पापा का लाश भी गायब कर दिया गया है। तो क्यों, ऐसा क्यों हो रहा? Bangso victim a family atum pen kaningri abangke lalo je kethitang punon mate akereng lang punon nanglodunnon pusi alangtum choningrilo. Alanglitum pulo, thi-etlo pusitame nelitum aphan la kethitang arpum ke nanglodunnon, mate reng-ak lang pute akereng nanglodunnon pusi alanglitum ningjelo. Non abangke akethitang ta ave, akereng ta ave, amonit basi ingbodet asosi mandetlo. Lapente halaso hospital along, alanglitum kanghong prong hospital along hadak CM sitame damlo, bonsitame alanglitum aphan chingki tekang ke. Lasi alanglitum sitame ning ke-oi sitame chepaklanglo. Bangso Mahakumbh Mela along kedun pen kethidunlot ahem asor mate a family atum ning duk ning oi chiru charnap si dolo. Athe penang an atum ke alanglitum kethitang arpum sitame cheponlongledetlo. Bonsitame labangso alam klangdet pen aphi idut aguru pule ilitum ningjedet nang, alangli men nanglitum sitame arjulong pon tahailo lapen thekpon long tahailo, alangli famous pik Dhirendra Krishna Shastri. Alangli ahin pen kopilo keningje pon ke labang thomkep Mahakumbh Mela along kethilo lake thithelang alanglitum ke pusi pulo. Alanglitum moksha long-elo pusi pulo, moksha salvation mate kejok long-elo pusi alangli ahin pen ningje pon. Alanglitum ke kithi binong kali, alanglitum ke thithelang, alanglitum ke moksha si kelonglo pusi kaningje pon. Bangso moksha aphan moksha pusi ame keningje pon do, salvation pupo English pen ke, lapen Karbi pen ke kejok kelong pule ilitum pudet sitame henone. Alangli pulo monit atum bangso pirthe pen kecho-onang lake ningkan ingkoi thaiji, ningkan thomkep thaiji. Bonsitame hala mela along kithi alanglitum thithelang, alanglitum ke moksha long-elo pusi kaningje pon. Nanglitum a video clip sitame lang pon ik tha. तो वो मरेगा नहीं, मोक्ष पाएगा। यहां मरे नहीं है कोई। हां, ये है कि असमय चले गए तो दुख है, पर जाना तो सबको है। ये बात तय है कि कोई 20 साल बाद जाएगा, कोई 30 साल बाद जाएगा, हमें भी जाना, तुम्हें भी जाना। वो असमय चले गए तो इस बात का दुख है, लेकिन उनकी मृत्यु नहीं हुई है। सच कहें, उनको मोक्ष मिला है। Alangli bangso alam kaningje pen rat atum sitame aning ke-oi dolo, nanglitum a comments along jongsi langlo pulotangte thek pon longji. Penang atum comments pidunlo la Dhirendra Shastri aphan, nangli ta halaso ahut si moksha longdun nangji pulo di pusi pulo. Lason thakthak si akaprek aguru atum sitame labangso aputhak aning kangsamse sitame chepaklanglo. तैयार हों, तो हम अभी अभी धक्का मार करके उनका भी मोक्ष कराने के लिए तैयार हैं। अगर वो कहते हैं कि मोक्ष दे रहे हैं, उनको आके यहाँ उसी तरह का मोक्ष, जिस तरह के मोक्ष के बारे में वो बोल रहे हैं, ले लेना चाहिए। अभी भी यहाँ जनता है। Labangso bang thomkep thilot pu alam klangkle aphrang alangli lang cheparbi ahut kaningje alam nanglitum theklongte manghu hakji. Athe alangli kaningje do, nanglitum sitame lang pon ik tha. जो कह रहे हैं कि यहाँ बीमारियां फैल रही हैं, आनंद देखो तुम, हर जगह हिंदुत्व का उत्साह देखो तुम, हिंदुओं के प्रति उत्साह देखो तुम। इसलिए हर व्यक्ति को आना चाहिए, जो नहीं आएगा वो पछताएगा, वो देशद्रोही कहलाएगा। Alangli kaningje ke lasonlo, dak Mahakumbh Mela along nangkedunde atum, dak Mahakumbh Mela along vangsi lang nangcheparbibe pulotangte lake deshdrohi lo. Deshdrohi pulotangte lake det ahutur pusi pupo. Dak kevang pen lang nangcheparbibe atum anke lake det ahutur lo pusi alangli ningje ponlo. Lasi bangso aputhak nanglitum kopilo kematha comments pi ik tha. Neli bang matha ke lalo. Ilitum dun thekthedetlo hadak. Lapente all India arat dun thekthedetlo. Ante la kedun thekthe anke deshdrohi lo ma, mate det ahutur lo ma? Lasi neli main intention bangso video keselam ke lalo. Bangso adet keja atum punon, dhorom keja atum punon, ajat a religion punon, ajat a dhorom punon, Hindu punon, Christian punon, Sikh punon, Honghari punon, ilitum kachere nangji kenangsot. Athe keja atum sitame monit chot, konane ke alanglitum kelet doji. Laso apotsi ilitum gyan do, kopisi keme ma, kopisi kehingno ma, kopisi kechok ma, kopisi chokche ma. Ilitum ke matha jakong dokok apotsi ilitum matha parsik do nangji. Lapente dothulang Karbi Anglong alam lo lake, labangso video neli selamji pu mathate bonsitame la Mahakumbh alam kachethan along sabo en pon chompo neli labangso alam abang. Ilitum Karbi angbong sitame inut amonit dolo, alangli men abangke neli dak sumpot pelo. Alangli ningje ponlo je Christmas kedun nangne. Athe Christmas along ke suwa si nangpacho pusi ningje ponlo. Aso mahang kethekcheng, amate akleng si, a-oso achete si, pakreng si, lang pen pangvui si, la arsi prui prui det titi pu la kechoji a-an ahan along arsi prui titi pusi pulo. Bangso alam karjulong pen mate ketheklong pen neli ke shock detlo. Athe lason a-theory ke neli ke arjulongle pinlang. Lapente komane kachethan pusitame arjulongle lang. Lapente neli methang jongjong sitame kematha damji la-an ke ajakong ave. La-an a-level abangke neli matha dam ta thekthelang. Bonsitame alam abangke ilitum society angbong langdetlo. Sitame neli jongjong abangke bangso video ketheklong arni pen masi neli ke diya detlo athe alangli kechinine pusi alangli ningjedetlo. Mate alangli ning arlo kelang selet dokok pusi bangso alam abangke pabardetlo. Mate alangli kopi koson pen ne alangli kelet pen ningjedetlo. Bonsitame non ke social media akai pinapot alangli a-video abangke viral detlo. Viral re asonte rat atum chininedetji, lapente hadak kedo atum abangke, rong aso atum abangke alangliphan ahoksi kaningjelo pusi kroidet tahaiji mene. Bonsitame non abangke la social media along viral det ajoine amethang sitame chechinilo je alangli kaningje ke chokchedetlo pu. Lapen alangli chekubirlo, social media athengno puthot vangthusi lamklar sitame chipilo. Lapen de alangli lason diya kechohang abangke mepik alamlo, kadokave arat sitame aning sampo. Bonsitame neli jongjong kematha ke lalo, ilitum diya kechohanglo pulotangte, ilitum therakredet nangji, ilitum ningjedak sitame hai nangji. Ilitum ningjedak hai nangji, je neli chokchedetlo, neli halabangso ahut neli kaningje chokchedetlo. Kadokave arat aphan aning pa-oilaklo. Laso apotsi neli kadokave athengno diya nangchohanglo pusi ningjedak nangji ilitum. Lalo pulotangte non rat atum ko-an ma aning kangsam, la-an sosisi aning samthupo. Diya kechohang pu amat ilitum kaprek kaprek alam ningje rong abangke ilitum chokchedetji. Diya kechohanglo pulotangte ilitum diya abang chohang pame nangji. Lalo pulotangte anuttin abangphutin sitame aning sampo. Non abangke alangli diya kechohang, nelihin abangke thang alam ave, bonsitame adhek atum abangke aning kangsamsi sitame do. Nanglitum comments along jongsi langlo pulotangte thekpon nangji. Diya kechohang alangli le damdelang pu kaningje atum sitame do. Bonsitame choklo la abangke ilitum diya chohang chohang hi sitame ilitum ke lahin lahin ke kachidiya nangji ke kenangsotlo apot ilitum chidiya nangji. Lapen neli ningthelo kadokave a-Christian atum sitame alangliphan diya tanglo pusi. Puthot kejutsi ruipon le thotlo neli, ilitum kadokave sitame monit a-ok chot. Nane father punon, nane kurusar punon, nane asadhu punon, mate det rat kepangri abang pusitame, alanglitum sitame monit a-ok chot konane ke alanglitum kelet dovekji. Laso apotsi ilitum lahin lahin ke ilitum chidiya pon nangji. Lapente mistake sitame kavedetji aphan sitame bor-i pon nangji. Itum matha pame pame si keja abang pute ningje nangji. Det keja atum punon, dhorom keja atum punon, alanglitum kelet dokok thaiji. Laso apotsi ilitum abang reset nangji. Kopi alamsi kroi nangji ma, kopi alamsi kroi nangne ma. Ilitum munthidun nangji, ilitum sitame kamunthidun, kemathadun, keparsikdun ajakong do. Laso apotsi ilitum dengdunphit, dengdunphit abangke nangne. Amuka ke arleng kethelo pu amat kali kalang sitame ningje ma ilitum abang kroidundet lapu abangke chokchedetji. Itum ningje nangne. Labangso alam neli chedondunde pu abang ningjejedet sitame chok. Bonsitame ining arlo abangke ilitum chepareset nangji. Ilitum chini nangji je lake chokche, lake kengke. Labangso alam abang sitame ilitum chini nangji. Lasi bangso video along ko-ansi neli ningje dam pon chotpo. Neli sitame monit chot apot dak kaningje dam konane kelele ke dokok thaiji. Lasi nanglitum sitame diya pon bomnon. Dome thakme kardom.